É modi pessoal, tudo tranquilo? Nhos ser bem-vindo nesse canal ki nhos ta adora. Pa fla nhos ma nomi Tranka Fulha e Hélio Batalha dja volta sta na top di nomis más komentadu na internet óras ki asuntu é polémika. Izatamenti, isu dividu a un intrivista ki Tranka Fulha da I Hélio Batalha reaji sobri isu. Mas si bu ta gosta des asuntu fika li ku nos pamodi nu ta traze nhos já já. Bu sta na Novidadi Kriolu. A es altura si bu ta sigi tendênsias di múzikas kriolu bu debe ter sabidu ma SOS Mucci é di kes nomi más badaladu i artista más obidu últimus ténpu. Resentimenti el lansa si álbum, dja nu tinha faladu li nes kanal. Gosi N ta traze nhos un di kes videoclip ki sai es anu. Kanpion! Un di kes múzika ki sa ta ser más partilhadu na story. Minís ta tra kel fotu bazofu ta partilha si. Ô no, poi fotu ki N ta parse. Nhos txeka. Gaxu na Via traze tema Moves. Videoclip des tema dja sta ta roda na YouTube. Y si bo ki gosta di drill, Fika ta sabe ma é na kel jéneru li ki el traze es múzika, nton N ta konvida-u a txeka un txerinhu. Black mamba sima laba Um pouco di tudo anti tudo caba Mem faze storia deixas ku fama Continua ta shine sima Obama Fai chamada se assunto é grana. Gosi N ta pergunta-u si bu konxe es grupu li. Nu ka sa sai, no, no Se pa porcaria yo nu ka sa sai Kes bro ki nega dja ka bu ta kai Chapa kenti kuza imparável Na tudu skina kenti moda brasa. Ses nomi é Chapa Kenti y múzika ki bu obi gosi li ta ben ku titlu Nu Ka Sta Sai y es sta dispunível na ses kanal li na YouTube. Y es tene novu tema ki dja sta dispunível pa bu odja. Bu pode kóre na YouTube ki bu ta enkontra-l oji. Ta ben ku nomi di Tras di Papel. Nhos txeka. Roda street trazi papel pa ntenel n ten ki fazel Roda street trazi papel pa ntenel n ten ki fazel Di street reguefi pa boka mundu nen ka sabi lida ku ses boka suju. Si bu gosta des jéneru di múzika, piskiza na YouTube la Chapa Kenti. Djo piskiza? Bu ta atxa la maltas ku alguns temas ki pode interesou. Ok. Ma tevi un otu pulémika tanbê ki bu stivi involvidu nel, ki é ku Hélio Batalha. Pamodi ki nhos tevi es rixa, si nu Não, pode Hélio fla si? Batalha, Hélio Batalha é invejoso. Algen nen fala N ka sabe propi pamodi el é invejoso. Pamodi? É Pamodi invejoso bu ka pamodi sabe kuzê? fala? Pamodi kuzê? Mi putu ki ben di getu, mi nada N ka faze-l. I Wise bai da-l uma di freestyle i kaba-l ku karera, el ta mete-m na meiu. Ah tranka fulha ku musika di palhasada ku kaba na strada mi kili kes kre bo mi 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 abo si bo é un kolega di prufison di trabadju si si un algen no koxi bu ka ta pode al diskonta na kel otu sindi mi nada nha fazel kuze no no é so inveja bo monti nha karu bo ku so sindi nha mi nha nha trabadju N trabadja N ten nha karu ba trabadju ta ma el ka ten mas el ten mas txeu anu di karera ki mi ma nen nen bisikleta ka ti bo propi ka ben ka kuma se karu. MC Tranka Fulha na un intrivista resentimenti e fla ma Hélio Batalha ta inveja di el, ma é pur isu ki e kauza tudu kel rabulisu. N ta lebra nhos ma ses filmi kumesa na un post ki Hélio Batalha tinha feitu dirijidu pa Wise i e tinha la un trexu ki ta fokaba na Tranka Fulha, kiston di kunpra karu, tudu isu, ma pesoas ta mas ku atenson pa el, istu akilu. Mas dipôs, dias dipôs, e ben retifika kela i di e ben faze un post ta pidi diskulpa pa artistas ki xinti atinjidu ku kel post publikason, prinsipalmenti pa Tranka Fulha. Mas parese ma inda ses rainhus inda ka pasa. Gosi Tranka Fulha na un intrivista ta fla ta faze kel diklarason i El Batalha faze un post ki ta fla si, Silensiu inda é midjor risposta pa ignoránsia. Un publikason ki sa ta ten txeu riasons, pesoas ta difende Tranka Fulha, otus ta konkorda ku Hélio Batalha, nton opinions ta dividi. Abo, kal ki é bu opinion sobri es asuntu? Pregu Pregu tanbe partilha es post di Hélio Batalha i faze un riason. El ta fla, Bu silénsiu ainda ka ta dexa-u di ser un grandi invijozu. Bu ka sta priparadu pa es verdadi. É komodé pessoal? Como é que ficamos? Maltas gosta di kes kusa li di polémika pa ki kuzas ba ta pika pa ses nomi fika na boka di povu ou nau pa ses múzika djuntu isu ba ta anda. Lenbrandu ki Hélio Batalha sta na stúdiu djuntu ku kenha? PCC. Izatamenti es talentu di Somada sta na stúdiu ku Hélio Batalha es ta prumete traze novidadi pa brevi. Bo ki é fan, fika atentu. Novidadi Kriolu, dja bu sabe, ta traze-u sénpri atualizasons di mundu kriolu. Nu ta agradese nhos bastanti pa ter akunpanhadu es prugrama, pa sa ta gosta, pa ta komenta, pa ta partilha, pa ta faze-nu grandi. É nos, one love!